imdukal, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen, Tikli di Ṛṛuḥ. Ass-agi daɣen ad neɛreḍ ad nkemmel ameslay ɣef wayen yeɛnan anegmu di ṛṛuḥ, d inebgi-nneɣ n lḥerma gma Lmulud, ad k-iniɣ lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Di tedwilt iɛeddan a gma Lmulud, nemmeslay-d ɣef wayen yeɛnan talalit di ṛṛuḥ. Nenna-d ur nezmir ad d-nemmeslay ɣef unegmu di ṛṛuḥ ma yella ur d-nemmeslay ara di tazwara ɣef wayen yeɛnan talalit di ṛṛuḥ. Nemmeslay-d ttawil i ilaqen, yeɛni i yiwen i wakken ad d-ilal di ṛṛuḥ. Ass-agi ad nkemmel ameslay ɣef wayen yeɛnan azal yesɛa unegmu di ṛṛuḥ. Yeɛni amek yesɛa neɣ d acu-t wazal yesɛa unegmu di ṛṛuḥ. Qbel ad kumansiɣ dagi, ad steṛḥbeɣ s watmaten-nneɣ d teysetmatin i ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi. S lferḥ d ameqqran, nkemmel aselmed-agi i nessaram ad d-yawi lbaraka i watmaten-nneɣ d teysetmatin-nneɣ. D tidet, akka i d-nenna, anegmu di ṛṛuḥ yesɛa azal d ameqqran. Axaṭer nwala-d, nenna-d ma ilul-d yiwen ilaq ad yegmu. Ass-agi tura nlul-d, aql-aɣ d imeẓyanen. Yewwi-d fell-aneɣ ilaq ad nennerni, ilaq ad negmu, f ayagi i yeǧǧan annect-agi yesɛa azal. Yeɛni azal yesɛa unegmu di ṛṛuḥ, ad t-id-naf d yiwet n tɣawsa i d-ittbegginen yiwen yettidir, yettnerni, ur yelli wara handicapé, ur yelli wara d aɛiban, neɣ ur yemmut ara. Yeɛni d ayen ad d-ibeggnen di tudert-nneɣ n lǧetta akkagi, ma yella yiwen ur yettnerni ara, ur igemmu ara, lmeɛna-ines yesɛa ugur, lmeɛna-ines handicapé i yella, neɣ lmeɛna-ines yemmut. Yeɛni, même di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ diɣenna, ad naf iman-nneɣ, neɣ ad naf iman-nneɣ nettnerni, ma yella ur nettnerni ara, lmeɛna-ines nesɛa ugur. Yella wugur. Yella wugur i ɣ-yeǧǧan nella handicapé, neɣ werɛad ur d-nlul ara akkit. Ɣef wayagi, ahit ad yili gma neɣ weltma ur tettnerni ara di lewqat-agi di ṛṛuḥ, ad testeqsi iman-is neɣ ad tḥewwes d ayen, d acu i tt-yeǧǧan ur tgemmu ara di ṛṛuḥ. D wayagi i yesɛa azal d ameqqran unegmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, tanqiḍt-agi kan akka s tewzel, ma yella unegmu di ṛṛuḥ, d ayen i d-ittbegginen belli winna iṣeḥḥa, iteddu deg ubrid iṣeḥḥan. Mais ma yella yiwen ur yegmu ara, meɛna s tenniḍ-d ilaq, ça veut dire, ad nessenqed iman-nneɣ, ahat yella wugur. Même di ddunit, ma yella akka umecṭuḥ neɣ aqrur ad d-ilal, ma yella ur yegmi ara, ya ulac-it, ur yegzisti wara, xaṭer lḥaǧa yemmuten ur tettnerni wara, ur tgemmu wara, neɣ ad tafeḍ akka i d-tenniḍ, yesɛa un handicap, d aɛiban neɣ d aquḍar, yesɛa une maladie ur t-yettaǧǧan ara ad yegmu. D acu daɣen i d-ittbegginen anegmu di ṛṛuḥ yesɛa azal? Tella yiwet n tenqiḍt daɣen yesɛan azal d tameqqrant, azal i yesɛa unegmu di ṛṛuḥ, yeɛni d iswi neɣ d lebɣi n Yillu neɣ n Baba-tneɣ igenwan, i wakken ad iwali arraw-is gman, nnernan, yerna meqqrit. Yeɛni, lukan ad nwali di tudert-nneɣ akkagi n ddunit, iswi neɣ ubabat, neɣ asirem n ubabat, i wakken ad iẓer mmi-s-nni d-ilulen akken jeune, ad yili, ad t-iwali meqqer, yegma, yennerna. Yeɛni, ula d lebɣi n Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ad ɣ-iwali negma di ṛṛuḥ. D ayen ad nwali deg wawal n Sidi Ṛebbi di tebṛat n At Ṛuma, ixef wis 8, taṣeddart tis 29. Ad nwali d acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wannect-agi. Axaṭer wid akk yextar Sidi Ṛebbi si zik, yeqsed si tazwara ad ten-yerr am mmi-s, i wakken mmi-s-agi ad yili d amenzu n waṭas n watmaten. Yeɛni ad nwali dagi, Sidi Ṛebbi yeqsed si tazwara ad yerr akk wid ara yamnen-is am mmi-s yellan d lmudal neɣ d lemtel yellan d Sidna Ɛisa. Yebɣa ad ten-iwali gman, nnernan, meqqrit di liman, di tikli-nsen akked Sidi Ṛebbi. Yeɛni d yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal d tameqqrant. Yeɛni, s tidet, Sidi Ṛebbi yenna-yak, i wakken ad ɣ-yerr akk ɣer ttecbiha n mmi-s. Yeɛni, ad nɛaned Sidna Ɛisa deg imeslayen-is, deg tikli-ines, deg ixemmimen-ines. D'ailleurs, même deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad naf akkin sɛut ixemmimen-agi yellan d ixemmimen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tixret i umḥizwar, i tismin, sɛut ixemmimen yellan di Lmasiḥ, ḥaca ayen yelhan, d ayen i yellan yesɛa lḥerma, d ayen, yeɛni, d ayen icebḥen. Diɣen, iswi-agi, yeɛni, temɣer-agi tegmu, i wakken ad negmu, ad naweḍ, yeɛni, ad nili mature. Sidi Ṛebbi ur yebɣi wara ad nili kan d arrac, am d-werdi, meɛna i wakken ad nimɣur. D acu diɣen lḥaǧa, ma yella lḥaǧa nniḍen i d-ittbegginen belli negma di ṛṛuḥ? Yiwen wazal diɣen, s wazal-is, acuɣer yesɛa azal unegmu di ṛṛuḥ? Ma yella negma di ṛṛuḥ, aṭas n wuguren daxel n tmesgidiwin, aṭas n wuguren gar watmaten, gar taytmatin ara yettwakksen. Ma yella negma di ṛṛuḥ, ma yella nelmed, nelḥa, nennerna, nessen Baba-tneɣ igenwan akteṛ, ad d-naf iman-nneɣ tamezgida tleḥḥu akken i ilaq, ur tesɛi ara uguren gar tmezgida akked tayeḍ. Ad tili d wid ara yettḥewwisen ɣef Sidi Ṛebbi akteṛ. Uguren-nni ur nesɛi ara azal, ur d aɣ-d-tewqiɛ ara deg-sen. Yeɛni, d annect-agi i d-ittbegginen, yeɛni, acḥal yesɛa wazal unegmu di ṛṛuḥ. I wakken ad nelḥu tikli yelhan, i wakken ad nesɛu lɛalaqat yelhan, neɣ assaɣ yelhan deg way-gar-aneɣ, akka d atmaten, ilaq-aɣ ad negmu di ṛṛuḥ, ur nettɣimi ara d arrac imecṭaḥ. Ṣṣbeḥ nhedder-d ɣef lḥaǧa tesɛa azal, anegmu di ṛṛuḥ yesɛa azal, d lḥaǧa i tlaq-aɣ, d iswi n Sidi Ṛebbi neɣ d lebɣi n Sidi Ṛebbi, mi d acu-t unegmu di ṛṛuḥ? D acu-t? Anegmu di ṛṛuḥ d anerni ara nennerni di tmusni n Sidi Ṛebbi. Ad nennerni di telqayt akked tewseɛ n tmusni n Sidi Ṛebbi. Ad nennerni di leḥmala n Sidi Ṛebbi diɣen. Ad nḥewwes ɣef Sidi Ṛebbi. D wagi i d anerni di ṛṛuḥ, d wagi i d anegmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, d ayen ad nehder akkagi cwiya ar zdat ɣef annect-agi, nesɛa kra n tneqqiḍin i f ara d-nemmeslay ɣef unegmu di ṛṛuḥ. D acu-t diɣen? Anegmu di ṛṛuḥ d anerni n tmusni-nneɣ di Sidi Ṛebbi, di lɛalaqa-nneɣ d tin ara yeǧhiden, d tin vraiment ara yelqayen gar-aneɣ akked Sidi Ṛebbi, yerna tenniḍ leḥmala-nneɣ ad tennerni. Yerna ad tennerni ama gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi, ad t-nḥemmel seg wulawen-nneɣ, s ixemmimen-nneɣ, d wayen yellan akk di tezmert-nneɣ, yerna nḥemmel lɣir-nneɣ am yiman-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ lwelha-k, a Mulud, ur ẓriɣ ara est-ce que twafqeḍ, aṭas deg yemdanen, neɣ ma twafqeḍ ṛṛay-agi, aṭas deg yemdanen di ddunit, abeɛda imasiḥiyen di tmezgida, mi ara walin yiwen yeččur uqerruy-is, neɣ wallaɣ-ines d tamusni, d tamusni n Sidi Ṛebbi, qqaren-as wagi yettubarek, wagi yennerna di ṛṛuḥ. Yeɛni kečč ṛṛay-ik d acu-t? D tidet, a gma Ẓahir, ad naf yiwet lǧiha tmal ɣer wannect-agi, ad naf, nezmer ad naf iqeddacen daxel legliz, nezmer ad naf iqeddacen di berra akka iqeddcen ɣef Sidi Ṛebbi, sɛan tamusni deg uqerray-nsen ɣef wayen yeɛnan Ṛebbi, ɣef wayen yeɛnan awal n Ṛebbi, yerna gman di ṛṛuḥ, llan d lbaraka. Llan d lbaraka i watmaten, yerna umneɣ ad ilin d lbaraka akteṛ. Mi tella yiwet n lǧiha nniḍen, ad naf aṭas n yemdanen yesɛan tamusni hit ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, lemden tiseddarin deg wawal n Ṛebbi, mi ur gmin ara di ṛṛuḥ. Yeɛni nezmer ad naf diɣen yiwen ur yumin ara akk s Lmasiḥ, ur yumin ara akk s Sidna Ɛisa, ad tafeḍ yessen awal n Sidi Ṛebbi, mi ur yegmi ara di ṛṛuḥ. Yeɛni ilaq ad nerr awal n Sidi Ṛebbi d lfeɛl i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Lmeɛna-s taččarin deg wallaɣ, mačči, c'est pas une référence, mačči d lebyan belli k amdan-nni, lmeɛna-s yegma di ṛṛuḥ. Nikudim d ameqqran n wat Isṛayil, d afarizi, d win iḥefḍen ccariɛa, d win yessnen awal n Sidi Ṛebbi. Meɛna mačči kan ur yegmi wara di ṛṛuḥ, meɛna ur d-ilul ara akk di ṛṛuḥ. Ad nkemmel ɣer zdat. Diɣen toujours, aṭas akka ixemmimen neɣ n lqanaɛat i yellan akka ɣer yemdanen, belli lketra n leqdic, mi ara nwali yiwen iqeddec ayen din, yiwen yettaktivi deg tmezgida, neɣ iqeddec ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, neqqar-as win ay yegma di ṛṛuḥ. I kečč d acu ara d-tiniḍ? D tidet, a gma Ẓahir, nezmer ad naf aṭas seg watmaten neɣ d taysetmatin qeddcent daxel n tmezgida neɣ di berra n tmezgida, akken i d-nniɣ zgelli, mi ur gmint ara di ṛṛuḥ. Acuɣer? Yezmer yefkan-as lqima akteṛ i leqdic-nni, ǧǧan assaɣ-nsen akked Sidi Ṛebbi. Lthan di leqdic imi assaɣ-nsen d Sidi Ṛebbi ǧǧan-t. D ayen i d-ibeggnen belli k yiwen ur igemmu ara di ṛṛuḥ, ur yettnerni ara di ṛṛuḥ. Mi mačči win ara nẓer kan yettazzal, iqeddec, yettaktivi, lmeɛna-ines yegma, yezmer ad t-id-naf ur yegmi wara. Mi atmaten-iw neɣ taysetmatin-iw i d-ittɛeddayen di lewqat am tigi, Ad s-iniɣ, ḥewwes daxel n wul-ik, neɣ nadi akteṛ d acu k-yeǧǧan ur tgemmuḍ ara di ṛṛuḥ. Ḥewwes, axaṭer yewwi-d fell-aneɣ ilaq ad negmu di ṛṛuḥ. Mi tella yiwet lǧiha diɣenna, anda d-naf atmaten-nneɣ, ad k-d-iniɣ tidet a gma Ẓahir, ttubarken yerna ayendin. Qeddcen ɣef Sidi Ṛebbi, ttelḥaqen deg wayen i sɛan s lferḥ d ameqqran, yerna gemmun di ṛṛuḥ, ttnernin, llan d lbaraka. Lketṛa n leqdic mačči d ayen i ɣ-d-ittbegginen belli kan, c'est pas une référence, belli kan amdan-nni, yeɛni, yennerna neɣ yegma di ṛṛuḥ. Axaṭer, yeɛni, d acu ara nefhem dagi nikat? Mačči ɣer win kan i iheddren ɣef Ṛebbi, lmeɛna-s i yessen ɣef Ṛebbi, meɛna d win i iheddren akked Ṛebbi s timmad-is, yesɛa la relation d acu i t-yeǧǧan ad yennerni. Kan akka diɣen, ad nkemmel akka s tewzel, temɣer deg wussan i s-inumen. Yeɛni ad d-nini amdan-agi yumen 40 sna, mi ara nwali akka yiwen acḥal i s-igumen deg iseggasen i s-igumen, ad d-nini yennerna, yeɛni di ṛṛuḥ, neɣ yegma di ṛṛuḥ, ad naf yiwen d ajdid di liman, ḥaca aseggas, nḥeqqer-it, nettwali belli d win akken yumen d amenzu i imeqqren neɣ i yegman. Daymen, neɣ daymen ad nettaf snat lǧihat mxallafet. Nezmer ad naf gma-tneɣ yumen ahat 20 sna, ahat 50 sna, 60 sna-agi mi yumen s Lmasiḥ, ad t-naf yegma di ṛṛuḥ, yennerna di ṛṛuḥ, yefka-d i Sidi Ṛebbi di leqdic, yefka-d i kulci, yefka-d i watmaten diɣen. Yeɛni lḥaǧa yilin d lbaraka ma yesɛeddi yiwen aṭas n wussan di temɣer-ines neɣ di ddunit-ines, la iqeddec yerna yettnerni di ṛṛuḥ. Yeɛni d ayen i d-isefkin d lbaraka d tameqqrant. Tella yiwet lǧiha nniḍen, aṭas n watmaten ahat ay yilin umnen acḥal ayagi s Ṛebbi, umnen s Lmasiḥ, mi qqimen kan akken ur nnernan ara, ur gmin ara di ṛṛuḥ. Annect-agi nezmer ad t-id-nɣer même deg wawal n Sidi Ṛebbi yella di tebrat n Iɛebṛaniyen, ixef wis 5, taṣeddart tis 12, acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi dagi? Dagi asen-yeqqar Paul i tmezgida-agi, ilaq acḥal ayagi segmi tuɣalem d iselmaden, kunwi atan mazal-iken tuḥwaǧem win ara awen-islemden lumuṛ imezwura n wawal n Yillu. Ur tezmirem ara i weɣrum, mazal-iken tuḥwaǧem ayefki. Yeɛni ad naf imdanen, atmaten-nneɣ yellan daxel n tmezgida-agi, umnen acḥal. Imi asen-yeqqar ar tura mazal ilaq ad wen-nesselmed lumuṛat timezwura. Ar tura mazal ilaq ad wen-d-nefk ayefki, lmeɛna-s mazal meẓẓiyit, mazal-iten d arrac imecṭaḥ. Asen-yeqqar ur tezmirem ara i weɣrum. Yeɛni, yewwi-d fell-aneɣ, ilaq ad nimɣur, ilaq ad nennerni i wakken ad nessiweḍ ad nečč aɣrum. Ilha ad nsew ayefki. Ayefki d awal n Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-nini d l'Évangile, neɣ d l'Inǧil, d ayefki ad t-nsew. Ad nẓer acu i yexdem Lmasiḥ, ad nẓer d acu i d-yenna Lmasiḥ, d acu i d-ihder Lmasiḥ, amek ara d-nlal, wagi d ayefki. Mi lukan nqeddem ad nɣer tibratin s telqayt, ad nɣer ɣef liman, ad nɣer amek ara nesrusu ɣef usrusuy n ifassen, ad nɣer d acu-t ṛṛuḥ, ad nekcem s telqayt, d wagi i d aɣrum i ilaq ad t-nečč i wakken ad nennerni, i wakken ad negmu di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Yeɛni tinqiḍt-agi acek-itt, yeɛni imi d-thedreḍ fell-as a gma Lmulud, yerna taseddart-agi tekka-d fell-as, mi ass-agi di tmesgidiwin, neɣ di tmesgida-nneɣ, akkagi irkel, mi ara nmuqel ad naf imdanen umnen 10 snin, mi d wid i d wid. Meɛna llan akka daɣen kra n waytmaten di tmesgida, ad tafeḍ yumen aseggas, ad tafeḍ liman-ines yuli en flèche, leqdic-ines yettiwsiɛ, Ṛebbi iburek-it, nettwali lfakya di leqdic-ines, laxaṭer wagi yettnerni di ṛṛuḥ, win ur yettnerni wara. Yeɛni amek ara nennerni, yeɛni ar tedwilin i d-iteddun, ad d-nessefhem s telqayt d ttawil. Lḥaǧa taneggarut s tewzel akk, akk ya, lweqt yettazzal, awal aneggaru s tewzel. Yeɛni, ad negmu di ṛṛuḥ, ad d-nini ur yesɛi ara tilas. Ur nezmir ad d-nini nekki fukkeɣ, gmiɣ dayen. Mais tant que mazal nettɛici di ddunit-agi, ilaq ad negm myal ass, kul ass, mačči ass-agi ad gmuɣ, azekka xaṭi, mi myal ass di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ. Tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt.